ʻAʻole nō he lua me ka wahine lei ʻula. Moe a moe iho, kinai ahi lawe pio. ʻAe, kinai ahi lawe pio a lanakila. ʻAe, aloha mai kākou a welina mai iā Moku Aʻe Ka Pawa! I kēia lā, e walaʻau ana kākou iā Makaʻala Rose Hill. Aloha. Piha, Makaʻala! Ua hele mai ʻo Makaʻala e kipa iā kākou i kēia lā no ka walaʻau ʻana e pili ana i kāna pāʻana no ka hoʻolaha ʻana iā Mokuaʻe Ka Pawa. ʻO Mokuaʻe Ka Pawa he ʻaoʻao pūnaewele no ka hoʻolaha ʻana no ka hōʻike o kēia makahiki nāna e paipai iā Keʻelikōlani. Keʻelikōlani! E Makaʻala, pehea ʻoe kēia mau lā? Maikaʻi, pehea ʻoe? Maikaʻi, mahalo nui. Pehea ka pāhana papa 12? Uh. Māluhiluhi loa. Nui ka hana. Nui ka hana no kēlā pāhana, but maikaʻi, kokoke pau. ʻO ia nō. Yeah. He papa maikaʻi ʻoukou, ʻeā, ka papa ʻo Hīhīmanu a Kāne. I koʻu manaʻo. ʻAe, kākoʻo. Hīhīmanu a Kāne! No laila, i ʻaneʻi kākou i kēia lā e walaʻau ai no ka paipai ʻana iā Keʻelikōlani ma o kāu pāhana ʻo Moku Aʻe Ka Pawa e hoʻolaha ʻia ana ma Insta, ʻo ia hoʻi ʻo ka Gram. Paipai i ka Gram. E ʻoluʻolu, e Makaʻala, hiki iā ʻoe ke wehewehe i kēia pāhana, he mea hou kēia. He aha nā mea a kākou e ʻike ai ma kēia pāhana? Ka manaʻo nui o kaʻu pāhana, ua makemake au e hana i kekahi mea a hiki nā haumāna ke hana ma ka hale, ma ke kula, a hiki ke ʻike nā hana o ka Papa ʻŌlelo Hawaiʻi a me ka hana o ka hōʻike, ka hana no Keʻelikōlani, ka hana a hiki ke hoʻopalekana i ka hōʻike nui. So, ua, i koʻu, i koʻu manaʻo, ua makemake au e hana i kekahi Instagram a hiki nā kumu a me nā haumāna e, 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 um, like. Hoʻouna. Hoʻouna! Hoʻouna iā ʻoe i nā pāheona, i nā manaʻo, a laila, ua lohe wau e lilo pū ana kēia i papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe! So, ma ka Instagram, ua makemake iā ka papa ka papa um, makahiki ʻeono. Makahiki ʻeono e kapa inoa iā Moku Aʻe Ka Pawa ka inoa o ka hōʻike nui. So ma kēlā Instagram e lilo ana i nā hoʻokūkū pāheona a me nā a me hiki iā nā haumāna e loaʻa i nā makana inā hiki i nā lanakila lākou i nā contest nō hoʻi, so pono lākou e direct message i. ʻO ka DM nō hoʻi? Ka DM. Hiki iā lākou ke DM? ʻAe. Okay. E DM ana lākou i nā pāheona a hiki ka papa makahiki ʻeono e ʻike a. Loiloi. Loiloi i. I nā pāhana. Yeah, i nā pāhana a e loaʻa ka ke kanaka lanakila i ka makana. I kekahi makana. Oh, maikaʻi. Yeah. No laila, it's on. It's on! E ʻimi ana i he kiʻi, he mau kiʻi no Keʻelikōlani. ʻAe. A hiki ke loaʻa kekahi makana. Kahakiʻi ʻoukou, ʻae, e kahakiʻi ʻoukou, ʻae, e kahakiʻi ʻoukou iā Keʻelikōlani, ʻae, Keʻelikōlani! Woo! Maikaʻi. No laila, a he, he aha kēlā? Ua lohe ʻoukou, ua lohe ʻoukou i kēlā? He aha? He aha ke, ua lohe. ʻoukou i kēlā? ʻAe, he aha kēlā? Ua lohe ʻoukou i kēlā? Ho, ho, ho! Mele Kalikimaka! Aloha, aloha! Aloha, aloha! Aloha! Aloha mai kākou! Aloha! ʻO wau ʻo Hiwi, pehea mai kākou, e lele mai ʻo Kaʻakukaloka, e lele mai i ka poʻe i ke ʻike ai nā keiki. Nui ko lākou mau maka, ke ʻike lākou i nā makana. Mele Kalikimaka, ʻae, Mele Kalikimaka, mai a moko ai ka pawa.